Ne ta ket an-dro an internet. Penaos e vez kaset ur message eus ar rouantelezh eus Bro-Saoz? Fellout a ra kas din kannidi. Gobin, deus amañ. N'eus ket mui a gannidi en ti-gwenn. Ne kavez meus an daou-se. Emañ aotrou prezidant. Petra eo anv? Ma anv zo Caradoc ha me zo Vivienne. Ok, ar message enkodet. Tamm-ha-tamm e vez graet ur bragoù da Yann. Mat. Ah, demat. Demat. Ket amzer da vont e Bro-Saoz. Ok. Ya, setu ar mesaj. An hini a ziwan. A zo serret, a ziwall e yec'hed. Ok. Ok. Allez. Ya. Kenavo! Non? Hé! Petra ar message? Hé! Tiket, tiket, tiket. Deuit, deuit, deuit. Tibar, tibar, tibar. Ah. Vladimir. Mettez-le le message. Mettez-le le message. Mettez-le le message. Gastre. Mettez-le le message. Mettez-le. Ah Ah Mettez-le le message. Un message zo Klax pemp-troad ar maout. Goulag bremañ. Ho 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 Mont a ra mat, hein? Oh. Allez, prénom kuit. Ok, ar message zo Klax pemp-troad ar maout. Ok, deomp. Rouanez kozh Elizabeth Daou, demat, eus ur mesaj dioc'h deus Joe Biden. War-sav, kannad. Petra eo ar mesaj? Ar mesaj zo ret eo debriñ ar maout. Ok. Kit kuit bremañ.